Tongthokmani koktwma, tongthokmani koktwma. Kokborok Swinai Mothani luajimung bai phainai 23rd June 2024 salmario salsani tangbili molni Kokborok kokrwbai tei hukumu panda songchajaknai. Sarik dan 3 tamma jorani simi o panda chengnai. Pandani thai Dosoroth Songduk Hukumu Swrwngnok, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala. O pandani narwai okra hasteni mungganang swikwrwng boromgwnang Nanda Kumar Debbarma. Pandani narwai motom boromgwnang Binoy Debbarma, swikwrwng. Pandani narwai borom boromgwnang Ajit Debbarma, swikwrwng. Pandano naithothok khe tisanani bagwi pandani bwtango khopjak tongo. Pandani puila bechebo thwi thangjaknai hasteni mungganang swikwrwng tei rwchapkwrwngrokni mangpilio khum bogwi borom phunukjaknai. Aboni ulo cherairokni khugo koktang khorang khilima panda tei koklopnairok jani jani yak baithang swijak koklop khuktangma panda. Sarik damba soti thamchi tamma jorani simi kwchak kwkhrangni hukumu panda songchajaknai. O hukumu pandao rwchapmung musumung bai mwchang rwnairok wngkha rwchapkwrwng Noni Gopal Debbarma, Songit Natok Akademi sokat manjak mwchangjwk Tapusi Debbarma, rwchapkwrwng Obi Debbarma, rwchapkwrwng Sopon Debbarma tei sumui tamkwrwng Jadab Murasingno khobwi tei kubuni rwchapmung, mwsapmung tei musukmung kwrwngrok o sanjani hukumu pandano mwchang rwphainai. Hasteni joto Kokborok kok sanai bosong, Kokborok kokrwbaino hamjaknai rokno o pandao sakphang phaiwi manjakna bagwi khabai khukbai khe kobokmung narwgo Kokborok Swinai Motha.